Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para asatid, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, para hadirin hadirat jamaah majlis sholawat dan zikir Riyadhul Muhibbin, serta para santri baik putra maupun putri pondok pesantren Riyadhul Muhibbin yang kami cintai. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah atas berbagai macam nikmat yang Dia anugerahkan kepada kita. Di antara nikmat yang besar, nikmat yang agung yang Allah berikan kepada kita sesudah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi bagian dari umat Rasulullah adalah nikmat kemerdekaan. Sebagaimana tercatat dalam sejarah, kita ini dijajah oleh bangsa kafir Belanda itu lebih dari 3,5 abad. Dan Belanda itu setiap menjajah satu negara, dia bukan hanya mengeruk, mengambil kekayaan dari negara yang dia jajah untuk ditarik ke negaranya, mengembangkan, memajukan negaranya, tapi juga Belanda itu menyebarkan agama, dalam hal ini adalah agama Kristen. Jadi Belanda itu bila menjajah satu bangsa, ini bukan hanya sekadar menjajah untuk mengambil kekayaan dari bangsa itu, tapi menyebarkan agama. 350 tahun Belanda menjajah kita. Kada terbayangkan lawasnya itu nah. Dan Belanda pun mungkin kada akan berpikir bahwa Indonesia ini akan lepas dari jajahannya. 350 tahun. Kita aja merdeka hanya 78 enggak? 79 enggak? Belum sampai 100 tahun lagi. Ini masih lawas dijajah Belanda kita. Dan seandainya Belanda itu kada lepas dari kita, kita belum merdeka dari Belanda, kita kada tahu apakah kita ini beragama Islam, apakah kita bisa kenal dengan Allah, apakah kita bisa kenal dengan Rasulullah. Seandainya kita kada merdeka, kawajuakah kita menuntut ilmu, kawajuakah kita berzikir, kawajuakah kita berkumpul untuk bersalawat kepada baginda Nabi. Jangankan untuk berkumpul, berzikir, berkumpul untuk bersalawat, bahkan mungkin kita lawan Allah aja mungkin kada kenal. Dengan Sayyiduna Muhammad pun bisa kita kada kenal. Mungkin agama kita ini Islam kah atau kada? Karena Belanda itu dengan paksa dia menyebarkan agama nang dianutnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi kita bersyukur Allah menganugerahkan kepada kita kemerdekaan ini.
ada sedikit para ulama dengan santri-santrinya yang ikut berjuang dengan senjata apa? Bambu runcing melawan senjata berat dari Belanda itu. Ada sedikit para ulama yang syahid di medan peperangan. Ada sedikit para santri-santri yang mengikuti gurunya untuk berperang melawan penjajah. Jadi banyak peranan ulama kita, banyak peranan kiai-kiai kita dalam perjuangan membebaskan negara kita. Yang masyhur terkenal kan Pangeran Diponegoro, Tuanku Imam Bunjol, dan banyak lagi ulama-ulama yang terkenal juga Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Beliau itu sampai mengeluarkan fatwa wajib untuk berjihad, resolusi jihad ngarannya. Kan 350 tahun itu takutan tuh untuk melawan pemerintahan yang dianggap sah. Takutan kalau dianggap pemberontak, takutan kalau dianggap makar macam-macam. Tapi dengan adanya fatwa wajib jihad dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, akhirnya para santri kita kaum muslimin berani untuk mengangkat senjata melawan pemerintahan Belanda. Jadi sangat patut kalau pahlawan-pahlawan kita untuk kita hauli, kita hadiahi pahala, karena berkat mereka kita bisa berkumpul, berkat mereka kita bisa beribadat, berkat mereka kita kaum menuntut ilmu. Dan semestinya memang itu memperingati kemerdekaan itu, bersyukur atas nikmat kemerdekaan dengan hal-hal semacam itu, bukan dengan beurkisan, bukan dengan bejujugitan. Itu salah syukur ngaran, itu lain syukur itu ngarannya, itu kufur ngarannya, kufur nikmat. Tapi kalau misalnya berhiburan untuk membahagiakan, itu lain kisah ngarannya itu. Tapi hal-hal dengan hal nang kada haram menurut agama, amun dengan hal yang haram menurut agama lain itu hukum syariat berlaku di situ. Oh, nikmat kemerdekaan kita syukuri, baru kisan mau undang artis nang membuka aurat, boleh lah itu, udah boleh. Amun sekedar nang lomba nang lari karung kada apa-apa. Atau lomba napa pukul bantal gugur ke kolam kada apa-apa. Ada haram di situ. Asal lawan bantal mencetuk kawan, amun lawan tukul maka kada boleh. Itu menyakiti. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, keberhasilan para pahlawan kita dalam membebaskan negara kita ini kada lepas dari satu hikmah, yaitu al-ittihad rahmah wal furqah azab. Persatuan itu rahmat Tuhan dan perpisahan atau perpecahan itu adalah azab dari Tuhan. Persatuan itu rahmat, karena itu dalam pembukaan undang-undang dasar apa? Dengan rahmat Tuhan. Tolak. Di mana rahmat itu kita dapat al-ittihad dengan persatuan itu. Jadi bila kita kau bersatu, kita akan dapat rahmat Tuhan. Kita akan dapat kasih sayang Tuhan. Nah, disinilah salah satu kunci kesuksesan kita. Kalau kita hendak sukses mencapai tujuan kita, kalau kita hendak sukses mendapatkan apa yang kita inginkan, nah kita mesti ittihad, bersatu, jangan berpecah belah.
di pondok pesantren nih, kalau kita hendak berhasil mendidik para santri-santri kita, dewan gurunya harus bersatu, harus kompak. Kayak apa cara atau metode dalam mendidik santri-santri yang baik. Dan persatu itu bisa dicapai dengan seringnya musyawarah, seringnya berkumpul, seringnya bertukar pendapat. Kadang mau jalan ampun saurang aja, maju ampun saurang aja. Dan para santri pun bila hendak sukses menuntut ilmu, mereka harus bersatu dalam kesatuan, yaitu apa? Penuntut ilmu di pondok pesantren itu, mereka harus menjadi bagian daripada pondok itu. Dalam artinya apa? Bila hendak menjadi bagian dari pondok itu, kan bersatu toh. Bukan, jangan dianggap orang lain lagi, seorang menjadi bagian daripada pondok. Taati, turuti peraturan pondok yang sudah diterapkan, yang sudah digariskan. Napa-napa peraturan pondok laksanakan. Nah, maka kita akan mendapatkan kesuksesan, keberhasilan dalam menuntut ilmu. Kalau kita hendak dapat ilmu, kuncinya itu kita mesti dapat rahmat Tuhan itu, kasih sayang Tuhan, bukan dengan kecerdasan, bukan dengan kepintaran. Karena banyak aja orang-orang pintar, orang-orang cerdas, tapi ujung-ujungnya pintar memintari, pintar memintari. Jadi nggak ada dapat ilmu nang berkah, kada dapat ilmu nang berkah. Jadi bila hendak berkah ilmu, bila hendak dapat ilmu nang berkah itu, kita harus menjadi kesatuan dari pondok di mana kita menuntut ilmu itu. Taati, turuti. Para jemaah majelis taklim, kalau hendak dapat ilmu, maka jadikan kita ini bagian daripada majelis taklim itu. Asa memiliki, jangan tetap merasa di ruang aku sekadar duduk saja, kada peduli dengan majelis, kada peduli nama baik majelis. Kalau orang tuh nang sekadar duduk, kada merasa memiliki dengan majelis, boleh, maka ilmunya itu sekadar nang didengarnya aja, tapi bisa aja keluar, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tapi kalau orang itu merasa bagian dari majelis, bersatu dengan majelis, ya nang berkhidmat untuk majelis. Kita lihat, sering ulun kisahkan, guru-guru besar nang masyhur di benua kita nih, seperti contoh guru almarhum Guru Zuhdi. Nah, beliau itu kada nang mondok, kada di sekumpul tuh, kada begitu di sekumpul, karena memang di sekumpul tuh kebetulan kada ada pondok pesantren, cuma majelis ar-raudhah aja. Tapi karena sidin merasa bagian daripada majelis, ketika pembangunan majelis itu, Guru Zuhdi nah betaksi tulak ke Martapura, sidin tulak ke Martapura, sidin umpat maaduk samin, umpat batu tukangan, dan itu kada diupah, sekadar khidmat untuk majelis, berkhidmat untuk majelis. Akhirnya apa? Lihat deh, kayak apa berkahnya Guru Zuhdi itu. Umur 48 kah meninggal, kayak apa karamatnya, kayak apa kemuliaan yang sidin dapat. 48 tahun aja umur sidin meninggal. Nang bakas ini siapa? Guru Ridwan lah. Itu mulai sidin bujang berkhadam di majelis guru sekumpul. Kayak khadamnya ya Pak, sidin mau urakakan tikar,
bila setiap pengajian sin urak tikar karena digulung hanyar bulik. Nah sampai sidin baan babini ba anak sidin pulang sidin bawai mengaji ke sekumpul, anak sidin bawai khidmat ke majelis sekumpul, karena sidin merasa memiliki, menjadi bagian daripada majelis, bersatu dengan majelis sekumpul. Nah lalu disinilah kita para jamaah sekalian na ulun sayangi dibungin ini, kita kebetulan diparing ini kadada nang donatur tetap nang kita ambili per bulan sekian. Tapi alhamdulillah kita kau membangun, dan insya Allah nang kayak di muka masjid ini nah kita bangun itu tingkat 3 dan itu anggarannya hampir 3 miliar. Ada duitnya kita, ada duitnya. Tapi ini tukang begitu toh. Dan setiap minggu kita mesti bayar tukang, setiap minggu kita mesti bayar anu. Nah, bila kita merasa memiliki, lalu kita akan memikirkan, nang kayak apa? Iya, nang ulun katakan nih, ya nang sedikit nang pian nang zikir hari Ahad itu sebenarnya itu bukan yuran, tapi itu adalah donatur untuk pembangunan dan kesejahteraan pondok. Itu bukan yuran. Kalau pian merasa ini yuran, terbebani, masa berzikir bayuran, masa orang menuntut ilmu ada yuran, ada bebayaran. Bukan yuran, bukan bebayaran. Paribasanya pian hakun hadir haja gen, hakun hadir umpat berzikir, umpat bersalawat, umpat menuntut ilmu, itu ulun bahagia benar sudah. Kayak kita bersalawat nih, baca dalail saben minggu pian hadir haja, umpat bersalawat, umpat menuntut ilmu, senang benar sudah hati ulun. Kita sama-sama berzikir, sama-sama membaca dalail, bahagia benar. Tapi perlu pian ketahui, 1.000 rupiah, 2.000 rupiah nang pian buat dari celingan nang diidarkan santri itu, nah itulah amal jariah sampian untuk pembangunan itu, untuk pembangunan. Dan pian lihat pembangunan yang ada ini kadang nang sagan kepentingan pribadi si guru si anu. Kalau kita kumpulkan sebenarnya apa? Kalau dikumpulkan aja nah, dikumpulkan, anggap nang yuran hari Ahad tuh aja, ini perlu dijelaskan pulang nih. Hari Ahad tuh 2.500, hari Ahad tuh 2.500 kan? Berarti kalau orang nang hadir itu 7.000, orang nang hadir tuh misalnya 3.000 aja, tapi berarti kan 7.500.000, 7.500.000. Tapi kan ada suah nih tuh, ada suah nang saben minggu tuh 7.500.000 suah, ada paling 4 juta kali misalnya sebulan 4 kali 6, sebulan 16 juta, kali setahun 10 bulan 1.160 juta. Sementara nang dibangun tuh di santriah itu dalam jangka setahun aja kita, artinya dibanyakan hasil itu 200 juta tambah cilingan hari Ahad, cilingan hari hari Jumat, cilingan malam Kamis, dibanyakan 200 juta atau 300 juta juga. Tapi nang dibangun tanggal 2 miliar. Nah ini ngarannya berkah. Ini ngarannya berkah. Duit itu sebagaimana Rasulullah tuh sidin waktu satu peperangan kadada makanan, kadada perbekalan. Nabi siapa ada yang punya bekal? Punya bekal siapa? Ada nang saganggam beras, ada nang 2 genggam, ada nang samuk beras. Dikumpulkan beretaan
anu Rasulullah, lalu diberkahi oleh Rasulullah. Akhirnya makanan yang hanya cukup untuk 100 orang, 3.000 orang, bahkan 10.000, bahkan saatnya 100.000 mayu. Siapa orang yang hadir semuaan dapat. Tapi dikumpulkan dulu, lalu didoakan oleh Rasulullah. Nah itulah duit sampian bubuhan jemaah sekalian ya. Kita kumpulkan. Ulun dapat duit dari siapa kumpulkan, ulun kumpulkan semuaan. Ulun kumpulkan. Akhirnya apa? Bila ada nang datang, segan bayar anu, ulun bayari. Segan upah tukang, ulun bayari. Segan nang apa? Tapi ada penang dibaca juga. Saya kira duit itu datang. Nah bacaannya, ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Nah itu amalkan itu habis sembahyang 3 kali, ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Nah kemudian bila membuat duit ke dalam laci atau salipi itu pin ATM langit. Kalau nomor pin tuh nang angka 232 atau napa 2123 itu pin beban Bank BRI, beban Bank Kalsel aja nih tuh. Amun hendak ATM pin langit, ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Ya Hanan apa artinya? Ya Hanan, hai yang maha memberi berkah. Jadi duit yang datang itu berkah. Ya Mannan, hai yang maha memberi nikmat, yang memberi anugerah. Jadi kita ingat duit nang datang itu anugerah Tuhan, pemberian Tuhan. Bila kita ingat nang memberi anugerah, berarti kita syukur lawan Tuhan. Bila bersyukur, ada cagaran habis duit nang datang tuh. Nah itu ya Fattah, yang maha membuka. Jadi kita ingat yang membuka akan materi kita duit itu Allah. Jadi kita zahirnya aja bersyukur orang nang itu tuh, hakikatnya kita ingat Allah juga yang membukakan hati. Sehingga apa? Tertutup hati saikong memberi kita, Allah bukakan hati nang lain memberi kita. Nah itu ya Razzaq, yang maha memberi rezeki. Jangankan kita nang ini nang iwak-iwak di laut saja, Allah kada lupa memberi rezeki. Allah kada lupa rezeki makhluknya itu. Amun sudah tulisannya rezeki kita pasti sampai ke kita. Ada perlu pusang-pusang kita mengurusi dunia nih. Bila memang rezeki kita pasti sampai ke kita. Yakinin itu, yakini. Kita nih nah di paring ini jauh pada laut, tapi hari-hari hendak makan iwak laut ada. Hari-hari hendak makan iwak laut, contohnya iwak pada, iwak tongkol, macam-macam. Nang menjaga akan itu siapa? Kada nampak Allah Ta'ala. Nang memelihara akan iwak pada di laut, iwak talang di laut itu siapa? Ayo. Hah? Allah Ta'ala. Kalau bila sudah bertulisan nih iwak pada ini cagaran dimakan udin, tak ada cagaran tak amat. Ada cagaran tak amat nih tuh. Maka dipelihara Tuhan rezeki itu sampai ke kita. Maka hebatnya kadang-kadang kita ini kada sadar gak berapa puluh tangan, mulai para nelayan nang mengambil iwak nang itu, mulai para buruh nang membawa ke pasar, mulai nang pedagang menjual, mulai tangan nang menukar, mulai tangan nang mengambil maupah besiang, mulai tangan nang baharaguan, tangan nang mengautakan, tangan nang menyurungi, kita hadap makan aja. Soalnya kita ingat Allah Ta'ala nih tak. Hah? Meliti makanan nang di hadapan nih nang menyampaikan ke kita ini, amun kada Allah siapa apa? An hendak melihat Allah Ta'ala, hendak melihat Allah Ta'ala tuh sinampakan kayak beres tuh. Soal kita berpikir nah berapa puluh tangan hanya sampai ke kita beres tuh. Mulai orang nang ada suah mengatam bang kita, ada suah berhuma
mulai urang nang mana radak betanam, mulai urang nang apa sudah berapa bulan menggedoh hanya dikatam di pabrik, diangkut ke gudang, dibawa ke pasar, dijual oleh si pedagang, ditukari sampai ke kita nang masaknya aja berapa puluh tangan hanya sampai ke kita nih. Amun kada Allah nang maatur nang itu siapa kawa matinya nang nyata nang nampak Ar-Razzaq itu nah maha memberi rezeki itu nah Allah sih nampakkan di situ, tapi kitanya nang lalai, kitanya nang buta apa? Buta mata hati. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Nang picak nang itu bukan mata di kepala, tapi nang picak nang itu hati nang ada di dalam dada. Bila sudah picak hati itu udah lagi itu. Nah lagi matinya rancaki menyabet ya Razzaq nih tuh ya Hanan ya Manan ya Fattah ya Razzaq, sekira ingat nih rezekinya Allah. Nah lalu ya Ghani maha sugih, ya Mughni yang maha menyugihkan. Ada betah ada sugih, kita punya Allah nang maha sugih dan sidin nang menyugihkan kita. Jangan takutan, gak ada usah takutan. Insyaallah jadi aja bangunan di muka kita nih, jadi aja. Karena kita perlu bang ini untuk karena santri belajar kan di halaman macam-macamnya sampai di pelatar rumah tuh belajaran aja juga kasihan johan. Pelatar rumah tuh di pendopo muka rumah kita tuh kan sini kasihan santri kepanasan. Jadi di mana-mana ini insyaallah kita ulahkan lokal belajarnya sagan tahfiz Quran sagan SD gitu nah tuan 2 tingkat tuh sudah basic pol kedua-duanya tujuh kasihan yang kelas 3 kelas 4 kena kemana ini di tengah jalan nih belajaran kena ya. Jadi amalakan ya Hanan ya Manan ya Fattah ya Razzaq ya Ghani ya Mughni sugih insyaallah sugih. Namun kada sugih juga ada nak mengamalkan nyata sugih hati dulu sugih hati, tapi insyaallah duit kada cagaran beputusan. Insyaallah orang yang mengamalkan nang itu insyaallah kada cagaran kesulitan duit insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.